Сегодня мы с вами продолжаем наш видеомастер-класс по пошиву кораблика и аксессуаров к нему. Одним из таких аксессуаров, дополнительных к нашему кораблику из фетра, является спасательный круг. Вроде бы, казалось бы, ничего такого сложного, но, знаете ли, я ничего интересненького не нашла. Так что я вам покажу, как сделать из простых материалов, а мы будем здесь использовать мягкий корейский фетр 1 мм толщиной, двух цветов, белый и красный, а также нам еще понадобится более плотная нить. У меня это ниточки для прошива документов. Сейчас в видео я термоисчезающей ручкой обвожу наш будущий спасательный круг, а также на одной из половинок я обязательно, в обязательном порядке проставляю контрольные отметочки. Это те отметки, по которым мы будем потом пришивать эту ниточку плотную по периметру круга, а также будем приклеивать наши красные полоски фетровые. Когда вы будете сшивать эти обе половины круга, обязательно зафиксируйте их, чтобы они никуда не сползали. Я использую для этого портовские булавочки. Вы сшиваете сначала внутреннюю серединку, центральный кружок прошиваем петельным швом, аккуратненькие шовчики, никуда не торопимся. Затем вы, когда будете прошивать внешний край, вы прошьете где-то сантиметров 2 и будете наполнять наполнителем. В качестве наполнителя я использую холофайбер. Им вот образом вы делаете по всему периметру круга. Прошили, хорошенечко наполнили, расправили шовчики, прошили, хорошенечко наполнили. И так до самого конца, по всему кругу. Здесь очень важна правильная плотная набивка, чтобы не было никаких дырочек, каких-то пустот. Это будет смотреться некрасиво, поэтому постарайтесь равномерно распределять наполнитель. Хорошенечко я его распределяю, например, ножничками расправляю по шву, посерединке, чтобы не было вот этих, не видно, переходов между наполнениями и между сшиваниями. Так что, пожалуйста, проконтролируйте именно этот процесс. Когда вы сошьете полностью весь круг, обязательно массаж прописан, как доктор прописал. Так что обязательно промассируйте, распределите внутри этот наполнитель, придайте круглую четкую форму. Малыш мне помогает озвучивать видео. И затем мы прошьем ниточками по периметру этого круга. Ниточки обязательно фиксируйте, чтобы они потом никуда не перетягивались, то есть узелками. И потом мы уже приклеим красные полосочки. Приклеиваем мы с вами просто горячим клеем. Тоже очень аккуратненько. Если какой-то лишний клей у вас будет, вы аккуратно ножничками срезаете его, и будет прекрасное дополнение для нашего кораблика из фетра. Кстати, это просто-напросто я разделяю эти видео-мастер-классы, чтобы они не были такими объемными, но шаблон на спасательный круг мы еще с вами будем шить якорь в других видеороликах. Якорь, сам кораблик, это все единый макет, это все единая выкройка, так что вы переходите в платную подписку, я уже все опубликовала, это немножечко задерживается выход этих видео мастер-классов. Я также, пользуясь случаем, приглашаю вас в свою платную подписку, там вы найдете уже огромное количество видео мастер-классов, шаблонов, выкроек, все это мои авторские работы. Все, что вы видите на канале, вот все мои выкройки, все шаблончики, вы получаете доступ в этой платной подписке. Стоимость минимальная, символическая, поэтому присоединяйтесь, я буду рада каждому. Ваша такая поддержка очень важна для меня. Такую платную подписку вы можете оформить в социальной сети ВКонтакте, ВК Донат, или же на сайте Boosty. Сайт Boosty — это международный сайт, и там могут оформить подписку жители из любых стран. Так что присоединяйтесь, мои хорошие. Такая ваша поддержка дает мне возможность творить и придумать вам что-нибудь новенького. А тут уже пошли идеи какие-то интересные, мне предложения, так что посмотрим. Если получится, реализуем еще один проект. Что-то смежное с корабликом. Подсказываю вам. Ну что, мои хорошие, если у вас все-таки после просмотра данного видео мастер-класса остаются какие-то вопросы, вы обязательно задавайте мне их в комментарии. Я вам все подскажу, все расскажу. Так что и не теряйтесь, если вы еще не подписаны, то обязательно подпишитесь. Будет еще впереди много чего интересного. Я уже вся в предвкушении и готовлю новые мастер-классы для вас, мои хорошие. Ну все, я с вами не прощаюсь. До новых встреч. Пока-пока. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Remember, you don't get it twice. The time
of your life. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, like it last to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice. The time of your life. Don't look at the past, no, we're not going that way. Oh, now make it last, like it last to the break of day. No matter what people say, live life in a fast lane. Double shot for the gifted, triple shot for the pain. There you go, drink it up, all this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. Remember, you don't get it twice.
the time of your life. Remember, you don't get it twice, the time of your life. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted.